Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan sungu watra lon na mi ai. We, den di fu Meteorologische Dienst, dati den sma di e luku o tranga winti e wai, omeni lengo fadon, o faya a son sa de, taki bun furu alen de fu kon ete. Dati ede meki den di fu NCCR e warskow a fesi taki sreka yusrefi, poti ala sani di e wroko nanga stroom na loktu, ala yu apparaat nanga den sani dati. Masra Jerry Slijngaard, tiriman fu NCCR, e taki moro fara taki a prenspari fu tan luku yu gosontu, tan bun fu skin. Tu ten na 4 fu april di psa de, dan den di fu Nederlandse Warenautoriteit, dati a wantu sma di kmopo fu tata, bigin e luku trusu den noso smeri, tesi, luku fa ala sani de, te wi e taki abra nyansani, prangronzani nanga ala den sortu tori dati. Ala disi ini nen fu a makandra proyekti fu a ministeria fu prani, kweki nanga fisitori. A makandra proyekti disi na fu meki a presi di Sranan e teki fu seni sani go na doro kon moro bun. Dan wi e taki nanga nen abra san den prani dya, so meki den kan abi a zuivere kwaliteit di grontapu wani te wi e seni en go na doro. Tu ten nanga 5 april di psa de, dan san wi e kari a immunisatie wiki, dati wani taki a wiki pe den sma e luku finifini taki i teki nofo spoiti fu tan bun fu skin, bigin na RGD poli na Kwarasan. Bigin fu tu ten nanga 4 go miti tu ten nanga 9 april, dan den sa de leki brasyon wasiwasi a tapu a veld fu sorgu taki spoiti di fu namku pikinnengre mus kisi fu tan bun fu skin, taki den kisi den, èn fu sorgu tu taki spoiti vaccin so bun, a drompu kon moro lagi fu sma go teki den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.